ready. Hi loko ku cinca eka mahelo ya vhiki yo pfumala ntanga ku sungula hi ti 1 Dzivamisoko 2023. Hi ta hamba hi sungula Mgqibela na Phumzile Zigobeni hi 2 to 5 hi Matakusha. 5 to 6 Omnibus ya mina hi mina. 6 to 7 i tiko a xi etleli. 7 to 9 hi ri vuyani eka Sydney Baloyi loyi a nga ta ku tisela n'wayitelo wa Mgqibela a fambisana na Miss Uli N'wahobyani. 9 to 10 Mpfushelela Makaringe eka State Your Mind na Teen Zone. 10 to 1 Munghana Lonene FM Top 30 na Matilda Chauke. Ciao Bay, ciao Chakalaka. Kasi hi 1 to 3 hi famba xinari hi tlurula Njobo, Mafosi, Try by Force na Xikwembu xa Radio The Quintonizer va ta ku tisela timintsu ta Xitsonga. 3 to 6 i Brian Gacheni etimbaleni ta mitlangu. 6 to 9 hi ya emanembelembeni ya hip hop na Mchangani. Hi dlayisa ta Mgqibela na Given Mabunda. Hi 9 to 1 hi pfura malangavi se hi ngetele awara. hi Sonto 2 to 5 hi dzudza vurhongo na Phumzile Ngobeni. 5 to 6 mpfumawulo wa Xilombe na Ruth Maphope. 6 to 9 hi amukela Dr. KS Maluleke lava nga ta fambisana na Maningi wa Ntamu loko va ku sisimuka umangama. 9 to 12 Palathela na Matilda Chauke. 12 to 3 vunanga lebyo hola Themba Tectonics Pubya. 3 to 6 Brian Gacheni etimbaleni ta mitlangu. 6 to 7 tiko a xi etleli. 7 to 10 Themzana Reloaded u ku nghenisa empfuxelelweni wa ha fambisana na Dokodela Esro Mathumbu eka Bibele Yirini. Hi dlayisa ta mahelo ya vhiki na Given Mabunda hi 10 to 12 emisaveni ya machudeni Campus Connection. Hi yingisele thwi eka SABC Plus Munghana Lonene FM Makombandlela.